أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду шуьга. Хьомсара вежарий, бусалба вежарий, кху чохь белахь бусалба йижарий, веза волчуьнга массаьрга доккха салам-маршалла ду, вижина верг а, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь, цхьацца йолчу меттигашкахь Ӏуьйра ламазана гӀотта хан ю, декъа ламазана гӀотта хан ю. Со дӀавижаза вара, со цхьа болх тӀехь, цхьа болх чекхбаккха гӀерташ, иза аса чекхбелла, тӀаккха хӀинца иштта дукха ладогӀа аса аьлла, иштта ла а доьгӀнера аса, тӀаккха хӀара Шамал, ахь лакхахь хьо цхьа хаттар динера вайга. Иштта вайга-м ца дина, чу хӀоттийнера, хӀинца вай хӀун дан деза вай аьлла. Ас хьоьга иштта жоп делира, Дала мукъ лахь, со вайна хетачу агӀор хӀун дича бахьа ду аьлла. Цхьа кӀеззиг муна, вайна хетарг хӀинца тахана хӀокху хьолехь вайга дала дерг хӀун ду аьлла, и довзийтар ду аьлла ас иштта нийят дара сан, и довзийта дагахь. Вистхуьлуш ву-кх со. Шамал, ахь дуккха а нийса хӀуманаш дийцахь, вай мохк битар, и вайх, вай оцу махках дӀакъастар, цхьацца бахьанаш царна Делан рицкъанца кху агӀорахь нисделла ма дуй вай. ТӀаккха и кхуза агӀор вай нисделлера аьлла, Дала мукъ лахь вай оцу махках дог диллина а дац вай. Цигахь оцу оьрсаша, оцу оьрсийн хьадалчаша, цара лелош долу хӀуманна реза хилла а дац вай, реза хир долуш дац вай, царна еш йолу дуьхьало, муьлхха агӀор а йина, и дуьхьало сацо йиш йолуш дац вай. Амма вай деш дерг, лелош дерг, хаза болх Далла тӀе а биллина дуй, ваьш муъминаш ма-хиллара терра, болх Далла тӀе а биллина, вай лелош дерш бахьанаш ду. Ма-дарра аьлча, уьш вай цӀахь хилча, вай лелош дерш бахьанаш бен дац, хӀума хийцар, хӀума нисдар, иза АллахӀехь ду. ТӀаккха вай кхузахь дара аьлла, вай паргӀат довлуш дац, оцу цӀахь лаьтташ долчу хьолана юьстах довла, юьстах латта. Аса вай цхьа историяра цхьа масал далур ду хьуна. Вай хӀара тахана вайна дуьхьал деана бац хьуна, хӀара мур хьуна а, хӀинца ахь къамел дечу кхийта со. Оцу дукха жимачара, жима вац хьо, 40 шара яьлла хьо тӀехваьлла велахь, 50 чу кхоччуш хьо велахь, хьо хаза уже гӀай-моьтту тоьттана стаг ву хьо, хьайна зеделлиг а ду хьан, история дерг а ду хьуна, довзуш ду хьуна, хууш хир ду хьуна. Делахь а сан хӀара вайн дуьххьара хӀара мур бац аьлла баккха ас, оцу гӀазкхашца вай юкъаметтиг таса а елла, цара вайца цхьа баккхий тӀемаш буьйлича хьан дуьйна дӀа. И тӀомо хаддой, гӀаддой, гӀелдой, и адам дӀакхелхарг дӀакхелхаш, декъал хиларг декъал хуьлуш, оьрсашкахьа волург оьрсахьа а волий, цхьа вай оцу маршонна новкъахь, бусалба дин новкъахь лаьтташ болу нах а, церан гӀора кхача а лой, иштта цхьа мур бохуш хилла, тӀаккха оцу муьрехь, оцу керста Ӏедална бух ца совца а вайн адам арадолуш хилла. Цкъа а оцу мехкара дог диллина ара а ца бовлла уьш. И шайн къийсам шаьш юха дӀахьур бу аьлла, иштта оцунах тешаш болуш, шайн юхадерзар нислур ду аьлла, иштта махка бовлар дийзина цара. Делахь а Дала и ца нисдина, хӀунда аьлча хӀета-хӀетте хан муха хилла вайна хаьа. ТӀаккха оцу зӀеца, оцу цӀахь долчу хӀуманца йолу зӀе хедаш хилла оцу махкара, туркой, хьонкара махка, важа Ӏарб пачхьалкхашка адам дӀадирзича, оцу зӀе, оцу махкаца йолу зӀе хедаш хилла. Иза хӀинца хӀара мур тӀекхаччалц йолу хан ю ас юьйцуш ерг. Ткъа хӀинца тахана шиъ-кхоъ этап хилла вай адам духуш, дерзаш. ТӀаьххьарлерниг и вай къам Сибреха а дахийтина, вай мохк вай наха дӀацӀанбина хан, арахь висниг а вай дукха ца хилла хӀокху агӀорахь къаьстина. Вай Иорданехь хилла, Туркойн махкахь хилла вай нах бехаш, махках бовла. Амма Европехь, Западехь хӀинца вай нисделлачу хьолехь дукха ца хилла. Оцу дукха боцчу нахана юкъахь и вай цӀахь долу хьал дуй хӀетахь. Вай махках а даьхна лаьтташ, оцу цӀера хӀума вай полностью вай къомах дерг, бусалба нахах дерг, и меттиг цара дӀацӀанйина хиллашехь, хӀокху аренца болуш болчу наха цхьа бахьанаш лелийна цара дац и хӀума, и хьал хийцадар. Уьш кхо стаг ву и лелийнарг. Гугаев Салавди, Ӏабдрахьман Автурханов, и цхьа Хьамид бохуш гӀалгӀа, оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала декъал бойла уьш, везан Дала, уьш гӀарчӀ аьлла, тоьллачарах вайнех къонахий бу уьш. Цара лелийна долу бахьанаш дуй, кхоъ стага лелийна долу бахьанех, оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала вай къомана тӀе и къинхетам, тӀаккха наха дина долу доӀанаш шиъ. Царна жоп луш, и бахьана а хӀоттийна, Дала вай къам юха махка юхадерзийна вай. А тахана кхузахь вай хӀинца хӀокху Европехь вайгахь долчу тара дуй, цуьнца 300-500 эзар лахара а стаг ву вай кхузахь. Лахара а дерг дуьйна, лахарчу барамехь дуьйцуш. ТӀаккха дуьнен тӀехь массо а агӀорхьа, хӀинца вай цхьа департамент ю вай, арахьара гӀуллакхахь вай, арахьара долу гӀуллакхашца зӀе латтош аьлла. Вайгахь долчу терхьаца ах миллион сов адам ду арахь. ТӀаккха Россияхь долу адам тӀетоьхча, 1 миллион сов ду-кх вай арахь. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду вайна кхузахь хаа дезаш дерг. Вай тахана 2 миллион, ах миллион сов, 3 миллион, 3 миллион сов, 3 миллион герга къам ду вай тахана. Нохчийн къам. ГӀалгӀай ца буьйцуш аса, нохчийн къам дуй. Вайн гуттара а цара латта а дина, и терхьа иштта лахдина латтина цара иза. ТӀаккха амма вай хӀинца и хьалхара тӀом дӀа а баьлла, вай бина болчу оцу опросца вайн зеделлиг хӀетахь ду вай 2 миллион сов дац. Ткъа хӀинца оцу тӀемашка вай хьежахь, муха хьежахь, и тӀемаш хиллехь, хӀокху тӀаьхьара ткъа шар чохь вай адам деба чӀогӀа дебна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь вай нах, вай дебина вай нах. Божарий кӀезиг бу, зударий дукха бу, белахь а, иза а дӀанислур долуш ду, Дала мукъалахь, иза дӀанисдала, и терхьа а нислур ду аьлла тешна а ду вай цунах, хӀунда аьлча хӀинца дукха хьолехь аша терго йинехь, кӀентий бу дуьнен тӀе бовлуш берш. ТӀаккха хӀокху Европехь долчу хьоле вай диллича, кхузахь 15 эзар сов, 15 эзар сов хӀора шер чохь дуьнен тӀе вай нах, вай доьзал бу вай дуьнен тӀе бовлуш. ХӀинца аса хьуна иштта дахдина хӀунда дуьйцу хьуна аьлча вайна массарна а. Вайна, вай хӀун далур ду ахь аьлла хаттар дела. Вай, ас баккъал боху хьуна. Соьга хаьттича, вай тахана кхин тӀемаш беш, вай къам тӀеман юкъе озадайта а мегар дац. ТӀаман юкъе озадайта а мегар дац. И тӀом вай бина, дерриг дуьне цецдоккхуш, и тӀеман толам вай баьккхина. А цул тӀаьхьа хӀинца тахана цара вайна юкъехь хӀоттийна лелош долу хьал, иза цӀеначу некъа, и оперативное мероприятие шуй, питанаш тиссар, спецслужбы, структураш, хӀара оцуьнца эгӀина, хӀара окхуьнца эгӀина, хӀара окхунна дуьхьал ваьккхина, хӀара и дина. ТӀаккха оцу вай цӀахь царна и, хӀинца оцу и лайш буй шайн, уьш карийна царна, ахчанах, бохчанах бохка а белла, нохчий буй, бусалба буй, вай дуьйцам дуьйцу, уьш буй, баций, нохчийнаш хила мега царна юкъахь. Вай хӀинца хӀуъу дийцча, вай нохчи вара аларха, вайна иштта хетам хетий, вай дан а до, цхьа жимма стагера ледарло, я цхьа хӀума хуьлуш, иза-м нохчи вацара, суьйлаш хала ма хетий, суьйли вара аза волий, цхьана коча вохуьйту вай, ваьш реза доцуш волу стаг. Не, дац, вай адам кхин санна до, кхидолу адамаш санна адамаш ду вай, вай къам. Да, вай цхьа оьздангаллица, сийлаллица, маршо езарца, доьналлица билггал бакъдолуш цхьа къаьстина лаьттина ду вай. ХӀунда аьлча иза дерриге дуьнено даре а дина хӀума ма дуй иза. Дуккха а дукха антропологаша, политологаша, историкаша дукха меттехь билгалдаьккхина хӀума ду и, хӀунда аьлча и вай доцург хӀокху дуьнен тӀехь цхьа а къам дац, и феодальный строй юй, иза хилаза. Массо а шен развитехь оцу муьрах чекхболуш хилла, лай а хилла, эли а хилла. А вай хилла дац иза. Вай гондахьа къаьмнаш ду, юьрта вай Кавказехь дехаш долу къаьмнаш массагахь, массанхьа хилла, хилла, вай ца хилла-кх иза дац. И ас ма-аллара, и цхьа гӀери юй, сийлалли, доьналли, къонахалли гӀери хилла оцу Кавказехь лаьттина бу вай мохк. И гӀери йинарш, и гӀап латтийнарш, и оцунах сийлалли гӀери йинарг, и вай махкахь баьхна болу къонахий бу. Шайн са а ца кхоош, цӀий а ца кхоош, уьш лета безачохь лета а летта, уггар чӀогӀачарах цара лардинарг сий ду, шайна юкъахь йолу юкъаметтиг а ю. Шайна юкъахь йолу юкъаметтиг. Цундела иштта лаьттина ду вай. ХӀинца тахана ас боху, вай тӀом бан безаш хьал дац вай, вайгахь дерг дуй. Вай тӀом бан безаш хьал дац. Вай хьал, вай къардала ца дезаш хьал ду вайгахь. ХӀокху новкъахь нохчийн къоман маршо а езаш, вай бусалба дин дезаш. Оцу махкахь и дин чӀагӀдан, и динца нийсачу, бакъдолчу динца, цӀена ислам динца тӀаьхье кхио, вайн оьшуш дерг хӀун ду, и мохк паргӀат баларе, вай оцу мехкан дай хиларе ду. Да, вай декъана деана тахана ваххабисташ, салафиташ, суфисташ, ва иза, ва важа, оцу бусалба дин тӀехь а декъна вай дац. Амма вай мел чӀогӀа оцу бусалба дин тӀехь декънехь, вай ийманаш чӀагӀдалара, ийманца вай чӀагӀдалара сий бе, оцу Делера къинхетам вайна тӀебосса йиш яц, и Делера къинхетам боцуш вайга цхьа а хӀума хийцадала йиш яц, вай хийцадалийта йиш яц вай. Вай хийцадан ницкъ кхача йиш а яц. Делан къинхетам боцуш. Цундела вай тахана тӀом бан безаш дац хьуна. ХӀинца хӀокху арахь долу вай дуй, вай дийцча, вай хӀун далур дара аьлла хаттар ди-кх, делахь. Бехк ма биллира, деха-м дийца аса хӀара. Вайга хӀун далур дара ахь хаттар дина дела, вай ши бутт баьлча, кхо бутт баьлча, я хӀора баттахь цкъа кху аренца йолу пачхьалкхашкахь дац 2000, 3000 стаг вовшах а кхеташ, акцеш дӀаяхьа еза вай. Оцу акцешкахь вай дийца даккха дезаш дерг хӀун ду? Деоккупация Чечни, оьрсийн маттахь боху ас, ингалс, deoccupation, деоккупация, мохк паргӀатбаккхар, эскар арадаккхар. Нохчийн къоман юкъахь харжам бина, харжам, къомо хаьржина Ӏедал дӀахӀотта тхуна аьтту бар бохуш. И лозунгаш еш, дуьне ма-дду, хӀора баттахь цхьацца петици, цхьацца резолюци ООН-е, хӀо йолуш йолчу дуьненан юкъара институташка. И дӀа а яхьуьйтуш, гӀарчӀ аьлла вай, окху тахана вай къоман тӀехь хӀоьттуш долчу хьолана вай реза ца хилар дӀагайта дезаш ду вай. Иза вайга тахана далур ду я далур дац? Далур ду, Арсен. Далур ду. Вайга ца дала хӀума дац цигахь. Ког боцуш велахь, цкъа вай цхьана баттахь я Норвегехь вайчу хьо а цига валур ву. Къанвелла велахь, чолакх велахь, лела хала лелаш велахь, со а цхьана метте валур ву, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. Вай иштта метте цкъа валур воцуш, цхьа баттахь цкъа цхьана метте ваха таро хир йоцуш цхьа а вац вай. А и дан вайна оьшуш дерг хӀун ду? Ма хӀитта, Закаевна тӀехь а ма хӀитта, я суна цхьа Идиговна тӀехь а ма хӀитта. Вай Идиговний, Закаевний вай тӀаьхьахӀиттархий, хьалхадовлархий, цхьа а тайпана вайга хийцалур долуш хӀума дац иза. Вай цхьаалла дӀагойтий, оцо Дала вайх къинхетам бина, вай лелош долчу бахьанехь вай къам паргӀатдоккхур ду, мохк паргӀатбоккхур бу, веза хинна волчу АллахӀе вай хӀора ламаз тӀехь ма деххарий, Дала вай рицкъаш цӀа дерзор ду. Иза цхьа йоккха программа а йолуш хӀума ду хьуна иза. Вай хӀара тоба вовшах тухура, хӀара тоба гулъяр бахьана хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца цхьацца дастамим даьккхина дац, шишина гондахьа барт ца хуьлий, хӀара ца хуьлий, важа ца хуьлий бохуш цхьацца. Ну, уьш вай цхьа жима тӀаьхьо дуьйцур ду уьш, хӀара я оцунна тӀехь дан дезаш дацара, иштта. Муьлхха а хьадаьлла долу тахана вай адам а цхьа дагах кхеттиг хӀун ду? ЧӀогӀа дагах кхетта-кх вайн, ахьа ма баххара, массо а адам кхехкаш ма дуй тахана оцу цӀахь цара йина йолчу оцу дастамаллех. ТӀаккха оцунна реза воцург, Закаевна реза велахь, вацахь, Идигов везахь, ца везахь, со везахь, ца везахь, Тумсо везахь, ца везахь, цхьа юкъараллин цхьа тоба билгал а яьккхина, цхьа нах билгал а баьхна, вай оцу тӀехь къахьегара. А хӀинца аша дуьйцуш дарий, вай шо хьехош долу хӀумаш, хьенехий, минехий, барт буй, баций, барт бу, хӀун тхан хӀун ду, барт ца хилла тхуна юкъахь хӀун ду алахь, вийна а вац, ваьккхина а вац. Абсолютно. ТӀаккха хӀинца и политический цхьацца шен-шен хьажам хилар, иза, важа. Иза тахана вай дийца оьшуш хӀума ма дац иза. И дийца а даьккхина, о, Сараляпов, Закаев, Идигов, Сараляпов, Закаев, Идигов, церан барт белахьара, церан хӀара делахь. ХӀинца тхо кхоъ вовшах а кхетта, оцу метте, цхьана меттехь, карахь, марахь, чуьра ара а ца волуш, Ӏаш ду-кх тхо, дац? ХӀун хуьйцур ду? Оцо хӀун хуьйцур ду вай цӀахь долчу хьолах? Цхьа а хӀума хуьйцур дац. Цхьа а хӀума хуьйцур дац. ХӀинца и Ӏура а даьккхина, и кхайкха а деш, барт бац, барт бац, барт бац, барт бац бохуш. И хӀумаш дийцара, и хьанна оьшуш ду? Вай мостагӀчунна оьшуш ду иза. Вай мостагӀчун лаам бу иза. ТӀаккха вай тахана хьехош дерг, вай бохург хӀун ду? Вайга тахана кхоъ, виъ, пхиъ, хӀинца вай кхо тоба, цхьа тоба, ши тоба, я вай масийтта тоба ма ю вай тахана. Но оцу тобанна юкъахь вайга, вай бусалба нах ду вай, бусалбанаш ду вай, вайга хӀун далур ду? Хьовший ле ца лера. Хьо реза воцуш долу хӀума дуй? Хьо реза воцуш долу хӀума, хьайна ца товш долу хӀума, айхьа къобал ца деш долу хӀума, даппа аьлла, телефон хьа а тоьхий, дӀаала оцу стаге иза, хьенех, со хьо тӀехь реза вац хьуна. Я дов делахь, дов хьеде, дов дацахь, хьо реза вацахь, цунна хьехар де цунна, иштта ма де аьлла. Я хьуна иштта товш дац хьуна, даллахь, суна ца товр-кх ахь лелош дерг, и ма дахьара ахь ала. Шаьшшинна дов далахь, шаьшшинна юккъехь дита. Цхьа дика нах юкъа а бевлла, маслаӀат дийр ду шуна. ИншааллахӀ, да. Но и майдане а даккхий, вай ца дезачеран луъар ма даккха вайх. Вай ца дезачеран луъар ма даккха вайх. Ахьа ма баххара, Тумсога ладугӀуш цхьаъ ву, Асланига ладугӀуш кхин ву, вайга ладугӀуш кхин бу, вай хӀокхузахь ду. Вай оцу майдан чу а догӀуш, оцу интернет чохь хӀара иза вуй, важа иштта вуй бохуш, и сакхташ а дуьйцуш, ваьшна юкъахь барт ца хилар, вай цхьаъ ца хилар, вай Ӏалашо цхьаъ Ӏуьллушехь, вайна юкъе цхьана хӀуманна тӀе вай гул ца далар, тар ца далар, и ма ду вай мостагӀчунна дӀагойтуш дерг. ТӀаккха и мостагӀа цуьнан ницкъ алсам болу, вай ницкъ дӀаболу. Вайга ла а доьгӀуш, вайга са а туьйсуш Ӏаш болчу нехан дог дохадо вай. Цхьа а тайпана некъ ца буьсу вай. Амма нагахь санна вай цхьана хӀуманна тӀе а тевжина, хӀинца вай бохуш долчу, хӀинца вай хӀара тоба вовшахтоьхначу нахана Веза хинна волчу АллахӀ Дала хӀокхарна реза хуьйла, тӀаккха вай и тоба билгалъяккхар, и тоба вовшахтохар долчу хӀуманна тӀехь вай ваьшка догӀучу декъахь дакъа а лоцур ду. ТӀаккха вай хӀинца, ас ма баххара, хӀара, оцу юкъахь хила безаш болу бартий цхьа политика хьолехь, вуьшта хьолехь цхьа вай нисдан дезаш долу хӀума дуй, правовой, юридический моменташ вай цхьана хӀуманна тӀегулдала дезаш долу меттигаш, вай уьш отдельно къастор ду. ХӀара цхьа юкъараллин движение. А Ӏедал харжа дезаш ду, со Ӏедал дац, Идигов Ӏедал дац, Саралепов Ӏедал дац. Ӏедал ма ца хуьлу тхох. Тхо таханлерчу дийнахь оцу вай пачхьалкхан и Ӏедал харжийта болу бух буй, и бу вай тахана ларбеш берг. ТӀаккха иза да, Саралеповна иштта го, Идиговна иштта го, вайна иштта го иза. Амма вай и дийца йиш йолуш хӀума ма ду иза. Вай дийца а дийцина, цхьана хӀуманна тӀедахка йиш йолуш хӀума ма ду вай. Цхьа а галдаьлла хӀума, цхьа а сонта хӀума дац цигахь, цхьа а тайпана. Вот и ду-кх вайн гуш дерг, сан ваша. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала оцу тӀе дахка, оцу тӀехь нисдала Дала пурба а лойла вайна. Дала хьекъал, ийман лойла вайна, собар лойла вайна, кхетам лойла вайна. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала оцу тӀехь нисдала шен къинхетам тӀебоссабойла вайн везан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла. Иштта и хӀума ду-кх вайна гуш дерг, сан ваша. Иштта хета суна, юха тӀаьхьа вай иштта цхьа шуьйра дуй, дуьйцур ду вай оцунах дерг вайна и, вай хӀинца тахана ас ма баххара цкъа хӀара тоба цхьа билгалъяла еза, ас кхузахь цхьа подробносташ ца юьйцу, вай оцу белхана Дала мукъалахь хӀоьттина план ю, вай и план хӀара гӀуллакх доладелчхьана дуьйна дӀа доцуша, вай хьалххе дуьйна дӀа, вай цхьана хӀуманна тӀегулдала некъ буй, иза вайна гуш барий, хеташ барий, амма цхьа а хӀунда тӀе ца доьжуш, иштта таханлерчу дийне хьадеана вай. ХӀара вайна хилла долчу хӀокху бохамо, хӀара вай вайна тӀебеанчу тӀаьххьара хӀоьттина болчу хӀокху сингаттамо адам алсамо самма а даьккхина, жимма ойланаш а хийцаелла аьлла а хета суна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. И ойла хийца йиш йолуш верг, вай цхьана хӀуманна тӀехь нисдан йиш йолуш верг АллахӀ ву, оцу АллахӀ Дала къинхетам бина, цхьана хӀуманна тӀехь вай къомана а, бусалба нахана а пайдехь долчу хӀуманна тӀехь нисдойла вай везан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.